Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, si bas wari enda ngelakoken kebaktin Jumat si Mbelin tahun 2020. Aminna gia kita la banci ras, janah situndana kebaktin perjamuan kudus, tapi yakin percaya kita, Tuhan tetap kap ras kita. Guna Kata Dibata i bas Jumat si Mbelin enda, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, reh ka kami ku adepenNdu Tuhan, nuriken ukur kami ras ketedehen ate kami, i bas wari enda, e me wari peringeten kematen AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Bujur Tuhan, i bas keleng ate si enggo icidahkenNdu si luar biasa man kami. Teridah uga belinna keleng ateNdu man kami kerina manusia si perdosa. I jem kami patut bersyukur man baNdu, Tuhan. E maka bas wari enda pulung kami, i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak, guna mperingeti wari kematen AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus e man kami genduari. E maka sura-sura kami begiken kami kataNdu. Bahanlah maka kataNdu e pe tole mereken pergegeh ras pengertin man kami. Terpujilah Kam, Tuhan. Ialoken kami kataNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si enggo isikapken man banta i bas wari Jumat si Mbelin enda, ibuat i bas Matius, bindu 27, ayat 45 seh ayat 56. Ogeken kami man banta katana bagenda, Jesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e, 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben, serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galak. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe. Sinehen ntah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Jesus, jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket Ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah Ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Terjeng jenda katana. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas Jumat si Mbelin tahun enda, enggo itetapken tema man banta e me kap, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Kekelengen Tuhan, enggo sieteh i bas terjemahenna si enggo sioge enda ndai pe, terjemahenna, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" E terjemahenna. Saja sitik si perlu kuturiken man banta e me kap, "Lama sabaktani" enda, Enda identik ras Allah meninggalkan. Allah meninggalkan, menurut piga-piga konsep teolog, itulah sebenarnya hukuman kekal. Hukuman kekal itu identikken ras neraka tupung si ndai. Jadi, azab tani situhuna, bahasa si biasa ipakai tupung si azab bagela. Tapi labo neraka si itekanken tupung si ndai bahwa Yesus masuk neraka, labo si itekanken. Tapi si itekanken Jesus i bas ungkapenna, e me kap rasa sakit, rasa penderitaan si ialamina tupung ia ipakuken ku kayu persilang, terasa seperti hukuman kekal. Ertina tersirat man banta maka, i bas ia nelamatken kita, labo kepeken menuka akapna. Labo alu cara si gampang-gampang saja, teman senina. Lang. Dia sakitnya sampai maksimal, sama seperti merasa seperti berada di neraka. Bagem kira-kira. Erkiteken si e dekam, situhuna tupung si ndai, enggo sieteh ndai enggo siidah bas siogeken kita maka 3 jam, mulai dari jam 12 sampai jam 3 sore, gelap. Kegelapan itu, itulah yang terjadi pada dunia pada saat itu. Dunia enda gelap. Situhuna banci sieteh maka Dibata pe sedang berduka dalam tanda petik. Adi nina teolog, Allah tidak mampu melihat penderitaan anaknya, sehingga dunia ini gelap pada saat itu. Jem serko Jesus, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Kekelengen ni Tuhan Jesus Kristus. Kegelapen ras penderitaan tupung si sungguh sempurna dialami Yesus. Karena itu, keselamaten si terima kita pe sungguh amat sempurna. Bagem kepeken kekelengen Dibata man banta, teman senina. I bas Jesus serko e, i bas Ia ngenanami kiniseran e, di situlah hadiah yang sudah diperuntukken man banta kerina. I je enggo isikapken hadiah si sempurna i bas kesakitan si ialamina. Kekelengen ni Tuhan, apa yang patut kita lakukan? Adi kira-kira sibayangken genduari, kiniseran si ialami Jesus e, sirasaken, siidah alu matanta jine, kira-kira apa yang bisa kita lakukan? Kai nge akapndu si patut silakoken adi bage kal akap Dibatanta e serasuina nelamatken kita? Tentu labo lit si banci si jadi penggalarenna, teman senina. Tapi perlu sieteh bahwa Allah menyelamatkan kita bukan dengan benda-benda yang murah, labo dengan benda fana, tapi dengan darah, dengan nyawa, dengan kesakitan, dengan penderitaan. Adi ateta merespon kiniseranna, hanya jangan sia-siakan kiniseran si enggo inanami Jesus e guna nelamatken kita. Kita patut mengucap syukur dari dalam hati kita, teman senina. Patut mengucap syukur. Sebab banci sirasaken apa yang Yesus rasakan. Nah, alu bage, i bas Jumat Agung enda, iakap kami, kita banyaklah berefleksi dengan kasih yang Tuhan sudah tunjukkan kepada kita. Aminna pe mungkin adi ipertunjukken man banta skenario produser-produser film tentang Tuhan Yesus, banci jadi la kita tahan ngenenca, la kita tahan ninta ngenenca. Tapi kenyataan hidup, apa yang kita lakukan dengan penderitaan yang sudah dikorbankan oleh Yesus? Labo tuntutna, labo tuntutna kita harus, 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 lang. Tapi selaku makhluk si rukur, ai si pemena ate kami turiken kami, gelah si banci jadi refleksi man banta i bas kita ngerayaken Jumat si Mbelin enda. Si peduaken, ikatakenna ndai, tupung si e i bas ayat 51 merigat kire-kire Rumah Pertoton. Ai pe kuakap enggo sieteh kerina. Merigat kire-kire Rumah Pertoton ndai melambangken bahwa tidak ada lagi perbedaan antara jemaat, bage pe kaum Lewi, imam-imam, ras kerinana, tapi enggo kerina banci ersada, radu ras nembah ku Dibata. Si peteluken, sangat terkesan aku ndai ayat si pe-52-ken. Kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Kubaca pe piga-piga buku, ayat enda nuduhkenca sada pe la pang pebagesisa kerna si enda. Bagaimana ini teknik bisa bangkit dari kubur? Tapi kerina ngendeskenca, itulah cara yang dipakai Tuhan. Mujizat yang dipakai Tuhan pada waktu itu, bahwa kematian anaknya adalah membebaskan orang percaya. Dimulai dari Golgota pada saat itu. Jadi tupung Jesus mate ndai, minter lit kalak si keke i bas si mate nari. Tapi nina memang kalak si badia si enggo mate ndube. Nah, ini menjadi satu jaminan kekelengen Tuhan. Maka kematian Yesus mulai start dari awal. Di Bukit Golgota sudah ada orang yang dibangkitkan dengan kematian Yesus. Maka situhuna kesakitan Yesus ndai. Adi siukuri kal kesakitanna untuk kebangkitan kita, lanai lit dalanta nilah kekelengen Tuhan. Lanai lit dalanta nilah. Kita ikut Dia dengan rasa syukur dan semangat. Kai pe si menghadang depanta, kita sudah yakin, kita sudah lihat bahwa Yesus sudah menyelamatkan. Enggo mpekeke kita i bas si mate nari. Bagem kekelengen Tuhan, luar biasana teridah tupung si e pe. Mungkin sedekah enda terlewatken dalam diri kita. Rupanya, dari awal pe, enggo kepeken lit kalak si ipekeke tupung paksa Yesus mate. Luar biasa kemulian man Dibata. Maka kerina si lakokenna e, tuhu-tuhu kal mereken pengarapen man banta. E maka kekelengen Tuhan, tercurah gia dareh Yesus i Uruk Golgota. Mate Ia ribuan tahun si lepas. Mulai dari kematian awalnya sampai detik ini dan sampai selama-lamanya, kerina kalak si badia akan dibangkitkan. Labo hanya kematen nari, tapi kalak si genduari enda pe terpuruk. Yakin kita, genduari melala terpuruk kita dari segi pekerjaan, dari segi ekonomi, dari segi kebiaren, apalagi dengan maraknya wabah-wabah virus COVID-19 enda di mana-mana. Mungkin sudah semakin dekat dengan kita. Ada perasaan ngeri, seram bas pusuhta. Ingat, darah Kristus tidak akan pernah membiarkan kita, khususnya orang yang percaya, untuk dianiaya oleh situasi enda. Kita pasti bangkit. E maka bangkitkan dari dalam hati kita. E maka nina dokter, daya tahan tubuh kita keluarkan dengan semangat. Semangat darah Kristus menjadikan kita menjadi orang yang penuh percaya diri. Alu bage imunta pe pasti bertambah. Dengan cara itulah kita bisa menghalau menghalau virus-virus yang ada. Yakin kita pertolongan Tuhan juga sudah siap sedia bagi kita sekalian. Bagem kekelengen Tuhan, kita bilur-bilur Kristus ndai mpekeke, mpekeke semangatta, mpekeke harapenta, sukacitanta. Gelah teriakan Allah, "Eli, Eli, lama sabaktani?" betul-betul menyelamatkan dan mpekeke kita i bas kegeluhenta nari, khususnya orang yang percaya kepada Kristus. Bagem i bas wari enda, yakin kita man banta pe atan kap dareh Kristus ndai. Aminna gia sekalenda la kita perjamuan kudus, tapi bengket Kesah Si Badia e ras dareh Kristus e ku bas pusuh peratenta, jenari ajarina kita nggeluh alu bijaksana, nggeluh alu damai, nggeluh penuh percaya diri, yakin kepada Tuhan bahwa kita ada hidup bersama dengan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Bagem kata enda ibereken man banta, Tuhan si masu-masu kita, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, tek kal kami, Tuhan. Seh asa genduari pe, esah denga kataNdu e. Maka seruan Kristus i Bukit Golgota nuduhkenca maka kiniseran si ialamina tuhu-tuhu luar biasa. Bage kal me kekelengenNa man kami, e maka labo Ia nggit nilah alah arah kiniseran e nari. Bage kal me kelengNdu man kami, Tuhan, bujur melala, ajari kami, ingetken kami kerna kasih si enggo ialoken kami e seh asa genduari enda. Terpujilah Kam, Tuhan. Endam pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Selamat Jumat Agung man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati.